Como todos habéis visto, últimamente en las redes sociales se está escuchando mucho el rumor que HRC podría fichar a Pedro Acosta por nada más y nada menos que 30 millones de euros por temporada. Pero claro, si analizamos la situación, no creo que a Pedro Acosta le venga bien fichar por el equipo del Ala Dorada. Y muchos diréis, ¿por qué? Si Marc Márquez en su momento abandonó el barco, como sabemos todos, que es el mejor piloto que hay actualmente en la parrilla, porque no conseguía hacer ningún buen resultado, ¿por qué Pedro Acosta ahora iba a fichar por ellos? Onda, en los últimos años la única victoria la consiguió Alex Rins en el circuito de América. Básicamente creo que si Pedro Acosta quiere tener opciones a poder optar a ser campeón del mundo de MotoGP, tendría que fichar por una moto que desde el primer momento fuera competitiva. Sí, como todos sabéis, tan solo tiene 20 años, es un piloto joven, pero el tiempo pasa y los títulos se escapan.